We are very excitement. Hello sisi. Ngicela ukubuza bazi office ze Mamelodi Sundowns ezo. Oh, all right. Yes. Yes, benifuna yona Sundowns. Ntumelo Drom. Yes, speak person sabalandeli beOrlando Pirates nepresident abalandeli bebhola iAfrica yonke jikelele. Every Africa. Yeah. No, ndifonela uba ndithi ndizone update ngezinto ezenzeka apha ku PSL. Yes, siswami ndiyayiqonda into yoba nibhizi nina kwiCAF kangangoba niya ku-final. Sithi congratulations nihambe kakuhle ku-final. Niyosimela phayana ku-final ye-CAF. Nimele thina nirepresent iSouth Africa seyiyonke phaa kwi-CAF kwi-final. Ayikho loo nto. Nizimele nina nimelanga thina. And akho Sundowns yofumana istar sesibini Pirates ingakasifumani. Ayikho loo nto. Sorry? No, sithi congratulations. But ke ngoku besenzela uba sini-update uba apha ku-PSL ke ngoku iPirates seyiphinde yaba ngu-number 1 and njengoba iphinde yaba ngu-number 1 iyenze loo nto nge-goals ezininzi ne-clean sheet. So senzela uba nisithi niya kuloo ndawo nibe nisazi uba silindanga nina apha. Siyaqhuba rhulumente asimanga. The pressure increase or the pressure decrease? Hello? Usekhona? Udropile. Shaba! We are very excited. Asilindanga nina.